Marshall, bas da i Oti. A'r cyffyrddiad i Bradley, a cyd chwarae da rhwng y ddau ymosodwr. Oti yn y cwrt cosbi ar ei droed chwith ar draws. Y cwrt 6 i Jordan Williams. Symudiad slick gan y Seintiau Newydd. Fel cyllath boeth trwy fenyn. 5 munud o'r gêm di chwarae. Y Seintiau Newydd 1, y Fflint dim. Hwnnw'n bas llac, efo y gyfle. I Jonsion, dio ddim yn cam sefyll ar beidiad wych gan Conor Roberts o'r perig dal yno. Ben Hughes oedd yn ceisio manteisio ar y briwsion. Yn camgymeriad ar bas llac. Yn rhyddhau Fofana rwan Oti tu cefn i Muffini. Yn gwrth ymosod. Cael ei wthio ar bas yma o'i taro'r postyn. Ergyd oedd hi. Symudiad o un ochr y cae i'r llall. Gan y Seintiau Newydd y bron iawn i Oti ddyblu'r fantais. Bradley, neu Bailey mewn y cwrt cosbi. Ceisio mynd efo Muffini. Ond y drosedd na, ac oedd Bale dal yn rhydd. Ben Clark ar ei droed chwith rwan. Cymryd i amser, syth at y golwr, Oti, oedd ddim y cam sefyll. A'r golwr yn neud y cam gymeriad, yn gwiro'r bel yn syth i lwybr. Yr Ymyd Oti. A gyda bron i chwarter awr o'r gêm di chwarae. Mae o'n dyblu mantais y Seintiau Newydd eiliadau ar ôl fod ar o'r postyn yn cael ei gol. Newydd Jack Flint ddim yn hapus a'i gyfraniad yn gol y Flint yn y fan yna. Bradley'n ceisio troi yn ffwni. Marshall yn mynd o'i amgylch. Gyfle fa mae'r Seintiau Newydd y groesiad ar draws. Tuag at Frascam Dan Williams. A mae o yn rhwydo ei gol gyntaf y tymor yma. Yr drydedd o'r gêm i'r Seintiau Newydd. Gyda 4 munud o'r hanner cyntaf weddill. Pawb dwi'n gynnull ar ymyl cwrt cosbi y Fflint. Tuag at y smotyn mae'n mynd, cael ei ffynnu allan gan Isaac Lee. Burke. Mlaen tuag at Oti, dy ddim yn camsefyll. Mae rhwng y ddau ymddiffyn o'r canol. O amgylch y golwr! Mae o rhwydo'r bedwaredd gol i'r Seintiau Newydd. 10 munud o'r ail hanner di chwarae. Cael gormod o le o lawar ar ymyl y cwrt cosbi. Gorfod dal waith i wneud. Mae'n draed slic mynd â fo o amgylch y golwr. Seintiau Newydd 4, y Fflint dim. Chislovic, ei gyfraniad cyntaf a'r groesiad i mewn o'r gic rhydd. A McManus, ei gyffyrddiad cyntaf fo o'r gêm bro yma. Croesi yng nghefn yr rhwyd, arbediad da gan y golwr. Dan Davies. Josh Daniels. Chrymanu tuag at y postyn pella. Chisovich ar beniad. O, symudiad gwych. Oedd ein groesiad o Dido gan Daniels. A Chisovich. Dim ond yn chyfeirio hi. Gyda'i dalcan. Heibio'r golwr. Pumed gol o'r noson i'r Seintiau Newydd. 19 munud o'r 90 yn weddill. Mynd o ddrwg i waith i'r Fflint. Isaac Lee yn brasgamu tuag at y cwrt cosbi. Mae'r ei droed chwith, Lee ar ergyd yn fflechu heibio'r postyn. Mae'n rediad da gan yr amddiffynnwr canol. Seintiau Newydd yn gadael o'r redeg ar draws y cwrt cosbi. Y tôr yma'n bell. Brobl. Mae yna bas wych i lwybr i McManus. Mae tu cefn i Mfuni McManus. Os o gyfle iddo gael ei gyntaf o'r gêm. Na, agos arbediad wych gan y golwr Jack Flint. Mae wedi hyder Declan McManus i gorau dyddi yma flaen gol.